Aallakaatitassiaq una aallartivitsinnagu illoqarfiup Qaqortup oqaluttuassartaa aallaqqaasiutigilaariartigu. Qaqortoq ukioq 1775 tunngavilerneqarsimavoq niuertumit Anders Olsenimit. Anders Olsenip nuna manna nunaateqarfissatut aammalu uumasuuteqarfissatut piukkussimavaa. Ullunilu makkunani Qaqortup katersugaasiviani Karl Høyerip 1950-ikkunni Qaqortumi savaateqarnerup ingerlanneqarnerani assilisimasai isiginnaalaaqqaariartigit immaqalu massakkut pisoqaanerusut ilaasa ilisarnartoqartissinnaassavaat. Assit isiginnaajutigalugit illutoqqat ullumikkut eriagisassatut nalunaarsorneqarsimasut tulleriiaanngikkaluarlugit qangarpiaq sananeqarsimanersut oqaluttuarusaajutigilaariartigit. Niuertup illorsua ullumikkut katersugaasiviusoq ukioq 1775 sananeqarsimavoq 1804-milu nutarterneqarsimalluni. Oqaluffitoqaq, tassa ullumikkut oqaluffitoqqap siulia, ukioq 1832 sananeqarsimavoq. Nakorsap illua 1866-imi kiisalu palasip illorsua 1872-imi sananeqarsimapput. 1900-kkullu aallartinnerini, tassa 1925-mi, nalunaarsuartaaserivik napparneqarsimalluni. Illoqarfiup oqaluttuassartaanuttaaq ilaalluinnarput Kalaallit Nunaanni uffarfiit siullersaat 1930-mi atulersimasoq kiisalu utoqqaat illuat siulleq 1932-mi sananeqarsimasoq. Katersortarfik taamanikkut ullumikkullumi pisoqarfiusaqisoq 1932-mi atulersimavoq. Assitoqqaniilaarallarta. Uani filmitoqqami Kongsbak og Konimi suliarineqarsimasumi 1930-kkunni assilineqarsimasut qalipaateqanngitsut takutsialaariartigit imatullu oqaasertalersorneqarsimasut. Kalaallit Nunaanni niuertoqarfik kujasinnerpaaq Julianehåb savaateqarnermi qitiusutut inissisimavoq. Taanna Grønlandsstyrelsimit aallartinneqarsimavoq ukioq 1913 Islandimiit savat 200 missaanniittut aallarniutigitinneqarlutik. Maanna savat piaqqiorsinnaasut 6000-it missaanniilersimapput. Massakkorpiarlu ukiumut 2000-it missaanniittut toqorarneqartalersimallutik. Taamanikkullu umiarsualiviusimasumut isikkiviga taamatut isikkoqarpoq. Assilineqarsimasut ingerlatinnerini ullutsinnut naleqqiullugit ersernerlulaaraluartut ilisarnaqutaasinnaasut takuneqarsinnaapput. Ilaallu imatut oqaasertalersimavaat. Savaateqarfimmi Islandimiut hiistii atorneqarput. Sulisinneqarlutik narsaatini assartuinermi assigisaanilu. Piaraq piaqqiarineqaqqammersimasoq nammineersinnaalernissaminut massinniarsarivoq. Ullumikkulli illoqarfik Qaqortoq ineriartornerup nassatarisaanik allanngorsimaqaaq. Illoqarfiillu allat assigalugit pisartut tamaasa oqaluttuarusunnaraluaqaat, ilami allaat pulaarusutagut pulaartigerusutagullumi amerlagaluaqalutik. Taamaaliussagaluaruttali naaffeqanngipajaartumik aallakaatitseqqajaqaagut. Ullumikkut Qaqortoq ilinniarfeqarfiulluartutut naluneqanngilaq. Ilaatigut ilinniarnertuunngorniarfeqarluni, niuernermillu ilinniarfeqarluni. Arlaanniillu aallartittussaagatta uani aallakaatitassiami Jens Adolfsen ilinniartuunermi nalaani illoqarfimmi pisarsimasunik oqaluttuartikkusussimavarput. Jens, Qaqortumi inuusuttuunerup nalaa aamma allatut ullumikkornit ingerlasimassooq. Ilaanni taamanikkut inuusuttuaraasa tamaani Ilumoorpoq allaasorujussuuvoq ullumikkut naleqqiullugit. Qaqortoq isikkivia taavalu, isikkivaa taavalu sammisassat ullumikkut allarujorujussuupput. Tassa suunerusarpat taamanikkut? Soorlu taamanikkut nammineq annerusumik sammisassarsiornerusarpugut, soorlu ullumikkut naleqqiullugu taamanikkut aamma TV-eqanngilaq, fjernsyneqanngilaq. Taavalu sammisassavut assigiinngitsut sammisinnaasavut tamaasa nammineq ima nassaariniartutut illit pisarparput, soorlu timersornerit, nipilersornerit taavalu assigiinngitsut soorlu klubbini taamani sammisinnaasavut tamaasa samminiarsarisarparput taamani. Tassa timersortarfissuaqanngilaq aamma silami sammisassat annerusumik aallunneqartarsimassappat? Taamanikkut timersortaqaagut, assut timersortorujussuusarpoq, aamma eqqaamavara taamani illoqarfimmi pingaartumik arsarneq eqqarsaatigalugu. Inuusuttut arsaatartut assigiinngitsut pingasut eqqaamavakka tassa JUS, tassa Julian Hop Ungdom Sport. Taava JLS, Julian Hop Lærling Sport. Tassa taama taavalu, qanoruna pingasuup inuusuttut lærlingimmi taavalu taamanikkut kollegiami ilinniartut. Tassa taakku holdit pingasut isikkamik arsaallu unammisaqaagut. Taavalu ukiut tamaasa pissartanngorniuttarluta. Nuannertaqaaq assorujussuaq. Taamanikkut aamma tassa ilinniartuunerput nalaani tassa suliffeqarfiit aamma allaanerusimassappat? Ilaa, taamanikkut allaasorujussuupput, tassa taamani annerusumik KGH taamani niuertarfeqarpoq assigiinngitsunik. Nerisassaarniarfia, atisaarniarfik, tassa taakku illumi ataatsimiipput maannakkut peqitaarniarfiit nalaani. Peqitaarniarfiani. Taavalu isenkram taamanikkut Quersuarmiippoq, første salimi maannakkut Pilersuisup allaffiani. Taavalu grøntsag maannakkut sissami taasagaani. Taavalu eqqaamalluanngilara namminersortumik ataatsimik ingerlateqannguatsiarpoq immaqa kioski. Tassa taanna eqqaamaniarpakka taakku. Taakkuinnaannguatsiartut. Tassalu sulereeraangassi sunngiffimmi aamma timersornerunnaasimannavianngilaq? Ilaa, tassa soorlu lærlingimik eqqarsaatigissagatsigu taakani aamma sammisassaaleqineq ajorpugut. Iluani pinnguaat tamakkua. Billiard, bordtennis, nallikatta tammuuku lærlingimmi taamani nuannertaqaaq nammineq aamma unammersuartaratta billiard, bordtennis. Tuigami aserornikuuaa bordtennisertaraluarnermi. Taavali illoqarfimmi tamakku sammisassakkuit assigiinngitsut soorlu aamma nipilersorneq uanga nuannarisigaakka aamma tamakku sammisarparput taamanikkut. Tassa taamanikkut aamma nunatsinni aamma tusaamasarput massakkullumi aamma atortarpaat tassa Jensens Trio. Tassa taamanikkut lærlingimmiunnitta nalaanni nipilersortaarnikuuvugut. Allatut ateqaraluarpugut maannakkut taagusunngilara tassa tuluttuukujunniarnermi taamanikkut. Kisianni tassa ukiup ingerlariarami aatsaat immaqa lærlingimmiunnaartariarluta. Skipper Kro taamanikkut allaanerigallarmat aamma nipilersortarluta. Taava teknikeri Inuaqqami pisartagarput qallunaaq musikhusimi teknikeri. Taassuma atseriataaramisugut Jensens Trio. Ajunngilarmi taamaanniarluta. Tassa taamanikkut Jensens Trionngorpugut. Tassa massakkut aamma soqutigisatit nipilersornerup iluaniipput. Tassa taava ingerlaterusaaginnarpara tassa taamaalilluni. Taavali aamma maannakkut saniatigut erinarsortitsineq maannakkut samminerujorujussuanngornikuuara sungiusaaneq taanna tikissagatsigit. Aamma taamanikkut nipilersortarnerput eqqaassagatsigit taama misigisarparujussuit nuannersoq amerlaqaaq aamma taama. Katersortarfimmi nipilersornerit aamma. Sapaatip-akunneri nikittaalluta tamaani illoqarfimmiulluta uagut lærlingimmiittugut, immaqaluunniit nipilersoqatigiit minnerpaamik marluk taamani. Aamma qanoq taava unammerusaartaratta. Nikittaalluta sapaatip-akunneri tamaasa katersortarfimmi nipilersortarpugut. Nuannertaqaaq taamani katersortarfik ulikkaavillugu ulikkaartarpoq. Pingaartumik taamani soorlu sapaatip-akunnera naanerani nanoq matiaartarallarmat soorlu aqqanerni. Aqqaneq kinguninnguatigut tassa ulikkajalluni ulikkaartarpoq. Nuannertaqaaq tamarmi qiimasarnermik inuit taamanikkut. Massakkut ilinniartitaanermut assersuutigalugu ilinniarnertuunngorniarfeqarluni, niuernermik ilinniarfeqarluni, taamanikkut aamma allamik ilinniarfeqarpoq. Tassa taamanikkut uanga maani tikinninni lærlingimmeqarpoq taama oqaratta. Ilinniarfeqanngilaq taamaallaat ilinniariassagaanni illoqarfinni allami imaqanni Danmarkiliartarput. Taamanikkut soorlu uanga ilinniarnerma nalaani nimaani KGH-miippunga taavali afdeling assigiinngitsut tamaasa ilinniarfigalugit. Taavali kontraktimik allassimavoq dobbelt supermarked ilinniassagakka. Taava taamaalilluni ukiaq qeqqakkaarlugit afdelingiminngaanniit afdelingimut tamaviisa imaat, qaloqassuup praktikkerfigisarpoq, misiligaffigisarparput. Taavali ukiut taakku sisamat ilinniartuugut taamanikkut. Taavali Danmarkiliarpunga pingasoriarlunga ukiut taakku sisamat ingerlanerani Ikastimut. Tassa taamani taava atuagarsarneq Ikastimut taama sammineqartarpoq. Soorunami qallunaatuinnaq. Taamanikkut aallaqqaataani ilungersornalaarpoq iluamik qallunaatut ilisimarpiarneq. Aamma eqqaamaniartariga suli iluamik qallunaatut ilikkarsimavinnanga uanga soorlu nunaqarfinninngaanniit aamma meeraanermut atuarnitsinninngaanniit qallunaatut ilinniartitsisorissaartorsuunnginnatta. Aatsaat Danmarkiliarama tamakku iluamik sammilaarlanga. Erloqinaqaaq taamanikkut qallunaatullu tuluttut tyskisullu aamma ilinniaratta. Taava kalaallisut eqqarsarluta. Sakkortulaartikasiisarput kisianni anigigassamik aamma tamakku anigerparput. Kisianni nuanneqaaq kingumut qivialaarluni eqqarsaatigalugu pikkorittarsimaqaagut. Illoqarfiga Qaqortoq ukiut ingerlanerini ikigisassaanngeqisunit tikinneqartarsimavoq. Ilaatigullumi 60-ikkut ingerlanerini Jenseeqqap eqqaasassaata ilaanni eqqaamannittut amerlassagunaqalutik. Taava aamma eqqaallugu husmoderskoleqarama aamma taamanikkut. Taava ilaannikkariarluta uagutsinnut pulaartarama. Atunnguatsinni taamani husmoderskole inissisimavoq. Taava tamatta killeqarluta ullut tamaviisa, uagut sivisunerup aqqanerni angerlartarpugut. Taava husmoderskolermi qulinut. Saneqqutileriaratsigit aamma usorussaalaartarput suaartartarlugit. Taamani. Uuminalaartarsimassuugut. Suaartalerluta erniinnaq igalaagit tassa puttussuutipallattarpoq. Taava aamma eqqaaniarigaanni, taamanikkut uanga meeraaninni nalaani qanoq Santa Lucia imatorsuaq atorneqannginnami. Sinnattuarujussuarnikuugama qilammiisorileraluarlunga sunaaffa Santa Lucia aatsaat tusaallugit taamani. Qilammiisorileraluarama naneruutillu qaqortuinnarmik uanga iterianngilaarnermik arfineq missaa. Imaallaat aamma taamani misigisaq allaavoq. Erinarsuutigalugu sinnattornerpunga eqqimanerpungaluunniit taamani assorujussuaq eqqarsaleraluarpoq. Kisianni sunaaffa husmoderskolemi itersaraatigut. Aamma taanna nuanniippoq taamani. Tassa oqarsinnaavugut maani illoqarfia taanna pigatsigu tassa illoqarfimmut maani peroriartorsimanngikkaluarputit kisianni illoqarfittut aamma taasinnaallugu massakkut. Ilumoorpoq tassa inuuneq sivisunerparami tassa inuuffigaara maani Qaqortumi tassa ukiut 36 tassa maani Qaqortumi najugaqarpunga. Ilinnialeqqaarnerninngaanniit. Tassa naatsorsuutigisimagaluarpara naammassigamik ilinniarninni nunaqarfinni utissallunga. Kisianni naammassigamik paasisimavara naamik nunaqarfimmi ajoraluartumik atorfissaqanngitsoq ilinniagakka. Taava tassa maani uniinnarsimavunga taamanikkullu. Taava illoqarfimmi nuukkama taamanikkut aamma immaqa qanoq oqassuunga artornalaarsimavoq taama oqaruma. Lærlingimmianitsinni taamanikkut ila suut tamarmik piareeqqapput. Nerisassat. Errortassat tamarmik suliarineqartarput. Suut tamarmik piareeqasut imaattarput. Laalingimmiipput. Taava illoqarfimmi nuukkama taanna ajornartorsiutiginerpaasimavara errorsarnerlu nerisassiornerlu. Aamma taakku puiinaateqaat. Aamma quiagalugu imaattoq. Eqqaasinnaavara errorseqqaarami naluara ilanngutissanerlugu immaqa aamma quianartigut taamanikkut. Taava nalunnginnakku anaana ila taamanikkut igamut qalaatassat tamakku soorlu ilipaqit, uineqit, errortaraat taava imaattoq. Errorsileqaat eqqaamasakka malillugit tassa anaana ilaarniarsaralugu. Igaq immeriarakku valut taamani, valoqaqersaataasut immerlugit tassa immitigalugu qalaleqigami. Taannaqqamik qapukkumanngitsoq. Pinialerpakka valut tamarmik igaq naqqanut. Nippusimagami nipputiviillutik. Taava attut taannaqqamik tassa unittaa iluatsinngilara. Kisianni tassa tupinnaqqutaa igatut atortarpaa, qaqersaatinninngisaannarpoq igakka. Peerneq sapiivilluni peerneq sapiivikka. Tassa taanna quianartoq ilaa taamanikkut. Illoqarfissuarmi nuunneq. Tassami. Illoqarfimmi nooqqaarluni taamanikkut aamma allarujussuaq tassami. Kisianni nuanneqaaq ila aappaatigut killeerulluni ilaasara. Killeqarunnaarluni ullut tamaasa aqqanernik angerlartarunnaarluni. Kisianni aappaatit killormut pivunga immaqa innajaarnerisalerpungaluunniit taamanikkut illoqarfimmi nuukkama killormut. Tassami ulluinnarni. Jenseeqqatut illoqarfimmi pisarsimasut pillugit illoqarfillu pillugu oqaluttuareerusutat tamavimmik iluatinnaraluaqaat angumereerusunnaraluaqalutillu. Illoqarfiga innuttaaqataasutut allatulli sorpassuarnik imaqartikkusunnaraluaqaaq, ilami peqaraluaqaaq oqaluttuassartaqaraluaqaarlu. Suulli tamarmik killeqarmata illoqarfiga isiginnaajutigalugu naggasiutigalugu Wilhelm Lyngep erinarsortartui tusarnaariartigit atoraat kangerluk pulallugu Qinngortujaaq David Bentsenimit Qaqortoq pillugu taalliarineqarsimasoq Efraim Hansenimillu erinniarineqarsimasoq. Qujanaq isiginnaaqataanissinnut.